Hallo. Hast du mol aun jedocht, daut Angst un Ongloowen baste Frind sent, daut dee emma eent met dän aundren toop kjemt? Vondoag haud ekj eenen gooden Dach. Ekj haud eenen gooden Trip jehaut met miene Frindin. Mie haud daut werkjlich scheen jegonen. Ekj haud eenen Säajen jekjräajen. Un nu es daut een Stekj wieda, daut de Sonn unjajeit. Un oba wie kjennen doawäajen nu noch Jemeenschoft haben. Un daut es Gott sien Säajen, daut wie daut kjennen doonen. Soo, wan wie nu kjikjen doonen, woo Ongloowen un Angst toop gonen deit. Hast du die daut mol äwa jedocht? Ekj well die hia dit soo een Bilt wiesen un ekj hab daut nu derch aulem vejäten. Un nich een Bilt, oba een Biespel. Hast du mol jedocht, daut dän Diewel siene Läajnisse, daut daut aula bloos Spältich es, daut daut goanich werkjlich es? Daut es soo aus een Spältich no Pistola, waut doa kjeene Weedoag kaun aunrichten. Daut es waut daut werkjlich es. De Diewel es werkjlich, oba siene Jewäaren, daut es Spältich. Daut spältich nich, daut haft kjeen Aunfluss aun ons. Wan wie haben Jesus Christus sien Bloot en ons, un doa kaun hee nich jäajen. Aules waut hee kaun doonen, soo aus wie aul ea jeläst haben un aul ea von jehieet haben, aules waut hee kaun doonen, es ons waut väaläajen, ons waut enbillen, proowen waut entobillen, ons proowen Dinja em Twiewel nenn to komen, krakjt soo aus waut hee Jesus deed. Best du werkjlich Gott sien Sän? Un daut es waut hee ons prooft. Es Gott werkjlich dee, wäa hee sajcht, daut hee es? Wan wie en Omstend nenn komen, wan wie en Trubbel nenn komen, daut ieeschte, waut hee die un mie well sajen, hia es kjeen Wajch rut. Gott kaun hia dit soo sikj nich bewiesen fa die. Daut es waut hee ons prooft entobillen, daut es waut hee ons prooft moaken jleewen. Wan werkjlich haft hee sea Angst fa Gott siene Kjinja. Wan hee haft Angst, dee woaren opp eemol weeten, wäa see sent en Christus, waut Christus werkjlich fa an betolt haft, un daut well hee nich. Soo eensich es, waut hee kaun ons doonen, es waut väaläajen, waut ons waut enbillen, un hopen, daut wie woaren de Läajnisse jleewen, waut hee ons prooft entobillen. Daut es eensich, waut hee kaun doonen. Soo, wan wie hia dit soo läsen doonen, un wie wellen lieren von waut een Jebäd von Gloowen ooda von een Jebäd von Angst es, waut de Unjascheet es, soo aus een Schriewa, dee wudd sajen, wan du een Jebäd von Angst bäden deist, dan sajchst du, best du sea aunjehoolt un du sajchst daut selwje äwa un äwa un äwa un äwa. Daut es nich werkjlich een Gloowen bäden. Soo, wan wie wellen een werkjlichet Jebäd von Gloowen nenkjikjen, dan woa wie nenkjikjen en Lukas 8. Von daut 40. Varsch bat een Kapitel, daut es, wua Jesus dise eene Mejal heelen deed, Jairus siene Dochta, siene eensje 12-joaje Dochta. Un dise Fru, waut aul fa 12 Joa aul krank wia, dee wia, waut aul fa 12 Joa jeblat haud. Un soo Jairus, dee kjemt dus doa soo no am, un hee sajcht: "Hey, kaust du komen, diene Henj oppläajen un äwa miene Dochta bäden, daut dee kaun jesunt woaren?" Un see gonen. Un oba de Menschen, dee drinjen sikj soo sea rom an, daut Jesus feelt, daut doa jeit eene Krauft ut am rut, un hee es nieschierich, wäa daut es, un daut vesiemt am. Un aus hee dus doa soo to de Fru sajcht: "Dien Gloowen haft die jeheelt", dis Voda, waut siene eensje Dochta krank wia, dee woat aul sennen sea onjeduldich jewast. Wan ekj un du, wan wie no eenem jinjen un wie wisten, disa kaun mien Kjint halpen, wudd wie nich sea onjeduldich woaren, wan dän vesiemt wort von aundre Menschen? Jo, dise Fru, dee fält daut uk. Dee fält uk de Heelunk. Dee fält uk Help. Oba dus daut soo, am poat daut eefach, wan siene Mejal, dee wia doodeskrank. Ekj hab nich krakjt daut beläft, oba ekj hab daut beläft, wan ons Kjint em Hospital wia un daut de Doktasch säden, doa es nich sea väl Hopninj. Daut wia ekj uk, un daut jeit nich scheen. Un daut es waut hee hia dit soo sajcht. Un wie weeten daut, woo ons daut dan jinkj. Un daut wia dan wichtich, daut wie no Gott siene Stemm horchen deeden un daut wie no Gott horchen deeden un dän jehorchen wudden un daut doonen, waut hee säd. Soo, aus Jairus de Norecht kjrieech, daut, okay, nu daut es meist aul nuscht nich bodren, boda dän nuscht. Diene Dochta es aul jestorwen. De Hopninj, waut doa wia, dee es nu wajch. Nu lot dän Meista aul bloos gonen. Un aus Jesus daut hieed, daut wia doa, hee säd daut sea strenj, hee säd daut direkt, hee deed doa nich met romspälen, un daut wia am sea wichtich, daut dis Dad daut wudd behoolen un daut dee daut wudd to hoolen kjrieen. Un daut wieren mau een poa korte Sazen, un daut es foaken, waut hee ons uk sajen deed. Eensmol es daut bloos een Wuat, näakjsmol es een korta Sauz, oba dee haft soo väl Meenunk bie. Un daut es, waut Jesus deed to disen Dad. Hee säd: "Ha nich Angst, oba jleew. Un diene Dochta woat jesunt sennen." Soo, Jesus wia daut sea wichtich, daut disen Schrakj, waut dis Dad hia kjrieech, von daut siene Dochta nu, siene eensje Dochta, daut dee jestorwen wia, daut wia Jesus sea wichtich, daut dis Dad wudd dise Angst, dis Schrakj jriepen un daut hee dän nich wudd loten dolsaten. Un wan hee dän wudd dän loten dolsaten, daut wudd to eene Angst woaren, daut wudd to een Ongloowen woaren. Un daut wia Jesus wichtich, wan hee jeef waut drom. Hee wist daut, waut daut aun een Mensch deed, wan dee von dee Angst jejräpen wort. Daut es nich bloos daut dän dan en sien Vestaunt daut trubblen deit, oba de gaunze Kjarpa, dee trubbelt doarunja, dee litt doarunja, wan een Mensch von Angst jejräpen woat. Un daut wia Jesus wichtich. Daut wia nich, daut hee doa jlikjjeltich wäajen wia, oba hee wull dän beschutzen von dän Ongloowen un von de Angst. Un daut es daut selwje, waut Jesus to mie un die vondoag uk sajen deit. Wan wie en een Läwen nenkomen, wua wie nich weeten, wua han met daut, dan well hee to die un mie uk sajen: "Ha nich Angst, oba jleew." Daut es am wichtich un hee well daut han, toom daut wie daut sellen uk hieren, toom daut wie kjennen siene Wunda, siene Säajnungen, siene Jeschenkja aunnämen, waut hee fa die un uk fa mie haft. Wan hee haft daut betolt aum Kjriez fa ons. Daut es een wundavollet Dinkj, waut hee fa ons jedonen haft. Soo, Ongloowen, daut es vebungen met eene Angst. Soo, wan du eene Angst met hast, ooda een Ongloowen met Trubbel hast, dan weetst du, du hast uk met daut aundre. Wan eent doa es, dan es daut aundre uk doa. Un daut wia eene Openboarunk fa mie. Soo, daut meent, wan ekj met eene Angst trubbel, dan meent daut, daut de Ongloowen es uk doa. Soo, dan weet ekj daut, daut meent, doamet schaufen, wan ekj well han, daut Gott siene Säajnungen, siene Jeschenkja sellen jeopenboat woaren aun mie, aun mien Läwen un en onse Omstend, dan mott de Ongloowen un de Angst, dee mott dan rut. Wan, wua de Ongloowen es, wua de Angst es, doa kaun nich Gloowen sennen. Wan Ongloowen es daut Jäajendeel von Gloowen. Moakt die daut Senn? Daut wia eene Openboarunk fa mie. Un daut es een Dinkj, wua ekj noch nich volkomen sie. Dise Dinja, waut ekj junt hia soo väabrinj, daut meent nich, daut ekj volkomen sie aun dee, daut ekj daut aul aula toop hab. Oba daut sent Dinja, wua Gott mie haft Dinja bie jewäsen, wua ekj sie väl von rutjekomen. Ekj haud emma eene groote Angst aun mie. Ekj wist doavon opp un ekj wist nich, woo met dee to haundlen. Un daut bleef nich bloos em Vestaunt, soo aus eena daut foaken wudd jlikjen, oba daut deed em Kjarpa uk. Daut affect dän gaunzen Kjarpa, aus eena daut well han ooda nich. Un daut deed foaken, onen daut eena daut äwahaupt aunwoat, dan haft eena aul wada met soo waut daut es waut jetrubbelt. Soo, un daut es waut Jesus ons en dise Lektion well lieren. Soo, waut see ieescht doa, daut see bie daut Hus sent, väle Menschen komen am hinjaraun. Oba hee lat de Menschen nich mol em Hus nenkomen, wan hee weet, daut de Menschen, dee haben nich aule dän Gloowen, waut am doa jrod fält. Soo hee sajcht, jie Menschen bliewen buten. Bloos Petrus, Jakobus, Johanes un de Elren kjennen met nenkomen. Doa bennen, doa woat jeroat, doa woat jetruat äwa dise kjliene Mejal, äwa dise 12-joasche Dochta. Doa woat jeroat äwa. Un dan säd hee, dise Mejal, dee es nich doot, dee schlapt. Un dan lachten see noch wäajen am. Un daut Lachen, daut wia een Tieekjen von Ongloowen. Un dan sajcht daut, hee schekjt dee eefach rut. Hee schekjt de äwaje Menschen uk noch, sajcht, rut met junt, hia es dit soo rut. Wan hee kunn nich dän Ongloowen un sien Wunda, dee kunn nich toop en eene Stow bennen sennen. Daut must hee ieescht secha moaken, daut dee Ongloowen, waut en de Stow wia, äwa am lachen, äwa daut roaren, daut fält am doa nu jrod nich. Soo hee must dän Ongloowen un de Angst, must hee rut. Un toom daut Wunda, Gott sien Jeschenkj, kunn openboat woaren. Un wan du vondoag dit aunkjikjen deist, dan weet ekj daut, daut du kjikjst dit aun, wan du west uk frie woaren von daut, soo aus ekj hab wult frie woaren un dan von väl Dinja sent frie jeworden. Un ekj kaun nich wachten, bat Gott mie de aundre Dinja openboaren deit un daut ekj met dee schaufen kaun, met Gott siene Help, met Gott siene Krauft, om dee Dinja uk äwakomen. Wan daut meent nich, wan du eemol een Dinkj hast äwawunden, du derchjeoabeit hast, daut doa kjeenmol nich mea woat sennen, oba hee woat die kjeenmol mea waut oppläajen, aus waut du vedroagen kaust. Un wan hee die waut openboaren deit, daut meent daut hee jeft die Krauft, hee jeft die dän Moot un hee woat met die gonen. Soo, wan du dit vondoag aunkjikjen deist, dan kjikjst du daut aun, wan ekj weet daut, daut du west uk frie sennen. Du west von dän Ongloowen wajchkomen. Du west uk de Angst, dän Ongloowen, to Däa rutschuwen. To de Däa rutstoppen un de Däa toodäwren, soo aus wie daut deeden, aus wie een kjlienet Kjint wieren un wie sullen soo waut noch rutgonen no irjentwaut. Wan wie dan trigj nenn kjeemen, de Däa, de Däa wia een too, soo Angst, daut wie hauden fa de Diesta. Un daut es waut du west, un daut es waut ekj well, un daut es wuarom wie en Gott sien Wuat sieekjen. Un wan wie en Gott sien Wuat sieekjen met Jesus Christus toop, met dän Heiljen Jeist toop, hee woat ons daut openboaren un hee woat ons wiesen, woo loos to komen. Un daut es waut hee mie en dise Lektion wiesen deed. Daut es waut wie kjennen doonen. Wie kjennen dän Ongloowen, kjenn wie rutstalen. Wie kjennen dän rutstoppen, soo aus Jesus deed. Un dan säd hee: "Dochta, sto opp." Un see deed. Wan aus de Ongloowen ieescht buten wia, aus de Angst ieescht buten wia, dan kunn sien Wunda, sien Säajen, sien Jeschenkj kunn openboat woaren. Un daut wia derch de Dochta äa Jeist trigj en äa nenn kjeem. Daut es waut hee doa daut soo kunn doonen, met daut daut wia. Soo met daut dise Lied hia dit soo roaren deeden, see kjikjten bloos no daut Natieelje, daut waut see seenen kunnen. Oba Jesus deed nich bloos no daut kjikjen, hee kjikjt no daut waut doa onseenen wia, soo aus daut en Hebräa 11 sajen deed. Doa sajcht et: "Hat june Hopninj opp daut waut jie nich seenen." Soo daut es een Aunkjrieen waut Hebräa ons aunkjrieen deit vondoag. Onse Hopninj opp waut to haben waut nich to seenen jeit. Soo dan mott wie nich ons Vetruen haben opp de Omstend waut wie seenen kjennen, oba waut wie nich seenen kjennen. Un daut es waut Jesus deed. Daut es waut hee krakjt doa daut soo deed. Soo, toom daut wie daut kjennen doonen, dän Ongloowen, de Angst rutstoppen, rutschuwen, daut es daut Weeten, dän Connection, waut Angst un Ongloowen haft, dän Connection mott wie weeten, waut dee beid haben. Daut tweedens es, daut wie dän Twiewel kjennen seenen en de Omstend. Daut daut waut wie seenen, waut doa sechtboa es, daut es bloos fa een Stootje. Soo, un daut brinjt ons en Twiewel nenn, wan wie ons aun daut fausthoolen. Dreddens es, daut Bemoakjen opp waut wie achten. Aus wie achten bloos opp dise Omstend, ooda aus wie achten opp daut waut doa nich to seenen es. Soo vieedens es, de Läajnisse to nuscht moaken. Soo, wan du en een Panik nenkjemst, wan du en eene Sorj nenkjemst, wan du en een Torment ooda die en Kjwälen nenkjemst, waut die enne Seel kjwälen deit, dan de Läajnisse erkjanen un dee to nuscht moaken. Fefdens es, daut bedenkjen un äwadenkjen, waut onsechtboa es, un aun daut konzentrieren, un daut es, wua de Gloowen nenkjemt. Daut es eene Oppmuntrunk fa mie, un ekj hop, daut es uk fa die. Hebräa 3, dee sajcht: Pausst opp, wie sellen äwa oppaussen, daut nich mol veleicht en irjentwäm von Hoat, sien Hoat, een beeset Hoat von Ongloowen es. Soo, een beeset Hoat un Ongloowen, dee gonen toop. Un daut näakjste es, wan daut een Auffaulen von dän läwendjen Gott, dan jleew wie de Läajnis mea aus daut Wuat Gottes. Dan jleew wie mea de Läajnis aus dän läwendjen Gott. Soo, daut brinjt ons wajch von Gott, wan wie aun dit beese Hoat un dän Ongloowen aun fausthoolen, soo woa wie daut nich doonen. Gott haft soo väl Wunda, soo väl Säajnungen, soo väl Jeschenkja reed fa ons, derch daut Jesus es aum Kjriez fa ons jestorwen. Woa wie dee nich ut de Stich gonen. Hee well ons treesten. Hee well bie ons sennen. Hee well aulewäajen bie sennen, wua emma wie bennen sent. Doa well hee met ons sennen. Oba wan de Angst oppkjemt un wie dee nich faustnämen un dee unja Christus sien Kjriez saten, dan veblent daut onse Uagen, wie kjennen nich seenen, waut Gott werkjlich well von ons. Un wie vespälen sienen wundavollen Plon fa waut hee fa mie haft un waut hee fa die haft. Soo, woa wie opphieren met dise Angst to jleewen, woa wie daut dee aunkjikjen, woa wie daut erkjanen, daut dee doa es, dee em jlikjen Jesecht aunkjikjen, un dee no Jesus brinjen un ons loten von Jesus doa derchfieren nom Jewenst. Hat een jesäajenden Owent un bat wada hieren.